Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan, ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan, ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ginchan, ka lhau ve, ka lhau ve. gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Zalenna mun, lungkham lengvaite ho, kipah la asah uvin, avahchoi chimpo jot a zalenna ding gam nom a chu. A hao a vai a len a neo um lou. A tonsot, tonsot a nopna kem nei lou. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte hon deigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi un azalen. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Hiding he u nakhang hoi lai. Lungtupsa molso jou louva, tolthing pah bang namol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasing sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Singsung mite selung mitin ahung lange. Nadam lai a natoh ga ho, nalai jon cheng le chun najo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, golin jon jeng ta jongle chun. Nasing sung mi gol le paite, kangai uve, kangai uve, thangvahna kon neihin ve un. Nadam lai a na Sing sung mi gol le pai ten ka ngai uve, ka ngai uve. Thangvahna kun le hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le pai ten ka ngai uve, ka ngai uve. Thangvahna kun le hin ve un. Program hi phat hi themkhat na vaigei nalai ding ahi. Ajeh chu polanga mun chom a u te hon ahin jal jeh u chun ahung lhung ta vang vang uve ti chu na geldoh u hite. Chujongle chulai a program a hi iga ngai hile, Nu Tinneichong Haokip kiti hi ngailutna jal a Haokip kiti ahin. Ahinla ama hi Pa Seiminthang chu Chongloi ahi, Chongloi ho ahi. Haokip ti hi ngailutna jal a kijih ahi ti chu igeldoh ding ahi. Tichun hintin, min kaka le eijong min Haokip tina lai pi ko ra ham kati ahi na. Hijeh chun ngailutna jal ahin, hetthem ding u hintin. Tuni lhadonna le vuilimna kin gon ahin. Anikho chu le tuni hi ahitan. Amun chu Pa Seiminthang Chongloi in mun chu lai hi kit tan, aphat hi pung 1 kiti pen pa chu pung 1 a jong lhun lou le pung 1 a pat ding u, pung 1 le minute 1 a lhun le pung 1 le minute 1 a pat ding u na. Ti chu hi de a u te hi de. Apen kum kum chu 31 December kiti ahin, 30 ti chu hi de he. Hichong chu ngailutna jal a kitat ti ahi. 1989 kum a peng ahin. Tu athi ni chu ahile tuni hi 16 September 25 ahitai. Phat hin man teng uva ahile, koima thusei kipe talou ding ahin, chulai a hung kitol ho jouse hi hoitah a gamchal a hung kitol ho ding ahitai. Kin thempu chu ahile Reverend Seiminlen Haokip Church Pastor, Baptist Church Matalamlen ahitan. Phat vop ding chu keima Pa Letkhogin, MA Treasurer kahitan. Phat patna taona, Pa Thenthang, chulai a chu MA Treasurer ahi kit in, MA Chairman joh ahi kit ding ahi e. Houlimna phatna hi pute, houbung te, VA ho, insung mite, chule Ngailai SHG ho, abana Gambih nute ho, hung kit ding ahi. Eimuna kona lhadonna le vuilimna hi kin thempu hung ding ahi e. Athusim chu chomcha in sim lhang kate, nei ngai u hite. Nu Tinneichong Chongloi hinkho thusim. Nu Tinneichong hi Pa Lenmang le Nu Lhingvei Haokip chate lah a athum channa, na chu na kum a. Athum channa ahin, ama hi December 30, 1989 nikho a ana peng in, insunga asopi chu le pasal li le numei li, agoma mi get ahiuve. Mi ko, ama puma ko. Chule February date 10, 2010 kumin Kangpokpi langa ana kin nei in, Jinei-na ana nei jin, a inneipu Seiminthang Chongloi toh Pathen goupi chate numei li le pasal ni anei jin. Ama hi numei lungchang phatah, mi kitah. Atoh thona lama jousea gunchuna le inchen ngailu mi ahi hin ahi. Aji chate khankho ding gelna in achenna Kangpokpi ahin dalhan, anungsang ahin vel in, anungsang Matalamlen vang kho ahin beuvin, chule ahung chen uvin, an neipu toh lungkitoh tah in thakhat tah in, inchen asem khom uvin ahi. Ahinla vangset umtah in, 16 September 2025, jinglam pung ijat vel ahi kadoh lai hi, pung 1 vel a chu nidan ho ahi jan. A chu hospital mun a angai cheng le, aji acha, a insung a houbung mi cheng dan ahi. Eini mun lam san ta, nidan a ta ahi. Hichu hin pu thusim chomcha ahin, ipi na hile, thusei nom ho jong thusei u hiten, la jong ol ol le ani sang u hiten, apha jong hung hing dih dih vang ahitai. Ahi, hichu pha chomcha ikihsah u hinte. Mi chung hin kikhom khom thei a, hiche lai insung mite ho lunghem a, lunghempi a kapi thei dinga eipui Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in. Hiche lai a amaho hi, naote ho hi abon uva, tamjo chulanga hi ngaloi a khu kai u hile kilom in. Hijeh a chu keihon jong, hiche school min in kalunghempi uve, hilou kakapi uve ti vetsahna dingin phung kahin khu nom uvin. Kaloi ho chu hung doh uvin lang chulanga hin. Hitia hi chapang ho ahilou ahile, khosung hihen lang, school hihen lang, chapang vetkolna hi, hiti dinga hi, chaten anu le apa kapi ding tia hi, lunghempi thei dinga hi, kiginna jong kinei behseh lou, jong um jong um da hing le, poh kisa lou ding hi, jing jong le, pam langa kitoh chun, machana kihepon hinla, masanga toh ahile, insung langa vet ahile, naote ho vet ahile, lhaset set jong um in, jong le, mabana jong, tuni na kah nau, na lhilun nau hi, Pathen in aphatcheh dingin, Pathen in aboh tau hen ti chu, hiche lai school a pat a phat kahin nom nom chan chan chu tante, kipa. Ahung ding ho, jia chu ni so no hi hen. Ahinla, ahung lhun phat diu ho, kisei thei talou jeh chun, phat ho hi ol ol in ipan tau le, phat tin. Tuni, Mission Khojin ni hijongle, gol le dai te ho phatah a eibolpeh uva, phat le nikho, nisa, khovah te ho damna eipeh uva, Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Ajeh a kahin simlhah ma bang chun, phat ipet tah ding jeh hin, program ho hin simlhahna hin nei inge kati, hichea kona chu phat ho, ol ol a hi in tol diu ahitan ahi. Phat vop ding, keima kahung hitan, phat patna taona, Pa Thenthang, Mission Chairman, houlimna phat na hi, pute phat, houbung te hung hin tin, houbung te noiya hin, Gambih toh Women Department, khosung nute hung kikhai lhan tin, amaho kichai teng ahile, khosunga VA ho hung hin tin, VA ho kichai teng ahile, SHG Ngailai ho hung chen tin, amaho kichai teng ahile, achaina pen chu insung mite a kona houlimna hung che ding ahi. Houlimna kichai teng ahile, in a kona lhadohna le lhanmun lam jotna, vuilimna, king ho jouse chu Reverend Seiminlen, Church Pastor in aman phat ahin lahpeh diu hin tin, hiche program ho hi ol ol in iche tau hitin, ipi na hile, iphat ho jouse lhandohna le Pathen henga pehdohna dingin Mission Chairman Pa Thenthang ama phat ahin petan ahi. Taona mang tan kate. Ngailutna le khutohna dimset hing jing ka Pathen. Pakai nangman tunin ka sopinu in eidalhahna chung uva hin, jingkah pansan kahung kimangchan, tu phatna jong ama kin chungchanga Pakai lhanmun lama vuilimna dinga program ho kapat thei tah jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Pakai phat chomcha kahung kimanchahna sung uva hin, nangma panpi kangaicha uvin, Adehset in conduct ahin, alona lhacha pu jong nangman nakithopi a, Pakai kaphat nau hi, hichea kimangcha ding jouse hi, nangma penpi kangaicha ding kaphat nau, apen apen a chechen gei, na Lhagao Theng a nei umpi uva. Hitia chu, Pa, go le dai hihen lang jat chom chom boina ho toh nei chom kha louva, damsel a lhanmuna hi kajot theina dingun ka program ho hi nangma khut a hin lhan in, nacha lhinglel pen tah hijongle, tu phat na nahenga kathumna, kakhel nunga kathum phat phat thei bohpi dingin, hatchungnung pen ka Pakai u Jesu mina nahenga kathum in ahi. Amen. Hello, hello. Phat patna Mission Chairman pan hin neipehna chung uva, achunga kipa thu iphong uvin. Tuhin abana hin ana che kit tau hitin. Houlimna hi pute phat hung che dei tan, akilo ding penpen in pute hon aphat ahin kilo dingin amaho phat kahin pe tan ahi. Kipa umin, tuni nikho, thi ni mon ni hijongle, lunghem ni hijongle, pute lang hung kiti le, keima kachunga ka upa jong um nan hijongle, aman nung kahet lou jeh chun, keiman kahin lo ding hitan tin. Tu chunga inaonu, isopinu, itunu, ichanu uvin eidalhahna chung uva hin, jet le bei, sah le lhanga, u le nao, go le pai, pi le pu, nangho jouse, hichea nei lunghempi uva, nei umlhahpi uva, namel u kamu jeh in nachan cheh chung uva, kakipana le kangailutna salam kahin bol uvin ahi. Tuni nikhon kachanu hi, ahinkho thusim ho hi themkhat jong kaseidoh nom in. Ama hi aneo a pat in mi tanglal, mi chatmo, mi veisen ahin. Ahin alungchang jong hi, ama hi lungchang neikhat mi ana hin. Itobanga ijep jongle kaplou mi ana hin. Ahivanga chu alungphoh tatoh ahi, aphat aphat hi. Asei asei nopin, ahivanga chu alung ahina lou a chu hilou hiti ho eikit in. Ahin tuni nikho hin, anunga ajinei masang hin, hinkho tamtah hi ana mangin. Veikhat hi aloi ho toh kakin louna, ahiloule kadeisah louna, kaphone ho ana ngaipon, mun chom a hin aloi ho toh avah lem le le, hiche chun kajep min ahile, hiti chun ajam in, kap jong kap lou ahi, ajam in, Henglep langa ajam lut tan. Anung kadal peh in, kaholdoh peh in, kamu jong chu Henglep a kamu ahi. Hung che tate kati le, kahung ding ahi, nang ani che ni ti kit in. Kahin dalha kit in, apui a chepa chu kahin dalha kit. Hiti chan mi chu ana hin, chule, ka insung a hin, mi tom ngai, natoh hatpi na jong kanei ahi ama hi. Hijeh chun, Pu Thangte phailei kana lhon lai hin, changham hi, keiho thinghang lang hin, toh le tham in kagoi in le. Ama hin achang in, achang in, changham chu ana bot jou kei jin. Hitobanga chu lungchang nei mihem khat ana hi. Tuni nikhon eidalhahna chung hi kadon a, hah kasa in kakhut alheh jing in. Sei ding kahepon, kalung akidang in. Hiti ding jong kagingcha pon ahi, ajeh chu. Ahile, date 10, lha 2, 2010 chun, jineina hin nei kit tan. Ahile, Kangpokpi langa hung jinei kit tan, hiti chun hinkho hin mang in ahile, ahung genthei lheh tan, hinkho man chu kaven ahile. Ama jong kijen lou lou khat min hinkho hin mang tan ahile. Hiche hi kholanga um a le, man hung soh lou ding, phalou ding ahitai tin, keiman kagel kit in ahile. Ajipa um chan jong nahet soh kei uvin, mi ham lou, mi pao lou, hi kit nalai, kihoupi hah hah kit na kit nalai. Hiche hi kalungdong kit ahi. Ahinla, an neipin an simna chun, ajou lou tapon ama hi, ahile kei jong kagel in. Chinu hi akipuidoh a, in langa hung kipui lou a le, hilanga ama le mi soh tapon te tahi. Kangpokpi achenna mun a chu a u te ho toh kakihouvin. Chosong teni hi kei kom langa dinga kahung puidoh ding tai kati le. Hinge hung kipuidoh tan ati ve. Hicha chu a upa, a khalenpa, gari chu kasei, Sasang koma, upa koma. Sasang koma kasei na le che tah tah hen ta, a Gypsy toh, kakon lhon in. Athil kihou tamtah hi kahin po lhon in. Hilang kahin lhun lhon in. Matalam leng, eiho khosung kahin lhun lhon tan. Kakoma cheng ding kahin po lhon tan. Hijeh chun, ahile hin, ta, achapa neo, pasal pa abop lai tah khu hin. Navop ama chu gong sung gep set jing ahi. Hiche langa kakui lhun chun, jan atin kajan in ahile, ama hi cha chun ahung damdoh in, phatechan nao ahin nei thei in. Ahin, abana chu ahin nei kit in, bana jong phaten ahin nei thei kit in, tu chunga hi kalung adom in, nao um ahin, song iti dan ahin. Thu kasei thei poi. Pasal kihi jeh chun, akikap, ahung kikap thei poi, kipuna he jing, kalungthim chu aboi pan ta. Amchan chu kavet le, kapuna he jing, kalung lou ngai ta khi. Phat masa van nanao ma hi ti kha lou, kisung hi ti ta hi ti pom, kati. Kalung adong e. Ahin vang tu chung chu, mun tina kalheipi vang kalungthim aum pon ahi. Thing dingin kakoi pon ahi. Akinem thei pon ahi. Lai tah tah chu kapon ahi. Alungdon sin ahe pa. Ahile adammo hung kipat nilhah chun, 12 vel thang chun nilhah 12 vel chun in phone in. He pa, in dammo. Kahai thei tapoi. Ipi kati ding tam ati. Anung la, nachanun in phone in eiti nasei tai, idel la ngai tai ta. Henga tenu pai ka phone in, na u nu aboi e, idel lou tai kati. Keini sang amani ni lhung kit in. Henga taona ni mon pi na u na ni ju ni na na pharom ka lhung hon chun. Akahai hung nom diu ve tin. Ahivang phatah tah lou ahi. Hiti chun pung 2 lang chan kahung tou ve. Ahile, hiti ding jong ken kagingcha pon. Hung phaphat na tah kati kit in. A BP san ho jong chu kahe pon. Hiti chan aso ding jong chu kahe pon. Apom e mi abang le, mi numei nao vop phat le apom e ti jong chu kahe thou. Ahi ti ho khat chu hinte ti jong kagel e. Kaginchat khel lampi in BP nei in hi kit tan, asang in anem thei mong mong tapoi. Doctor hon jong asei kit tan. Ama hi ahinkho ihuhdoh diu. Cha le nao hi aphat jong lhing nai poi. Lha 7 bep man nalai chu ta, cha kiladoh lou hin. Hiche hi ilahdoh lou uva le ama hi boi ding ahi. Acha chu aboi ta jongle, khohsa pou te ati. Anu huhdohna ding natong tau te ati le, bol jing u te kati le. Hiti chun kahung chau in le, BP lou ho, ima ho, akah vang chun anem thei mong mong tapon, abep bep ma hin. Amchan kaven, kadou leu pon agu cha. Kapon ahe jing in. An sunga ama jong hi mi vangpha ahitai, ahivang adalha, aji ahin, achate ho ahin, akhankho ding kagel le chi. Kapona len ta, kapona lua le, kasei di kahe poi. Tua jong i hung ti ding ham. Langkhat a chi tu cha hina chun kingailu lheh jongle, custom neite hi jeh u chun, avu te, asopi sanggam ho, hung kanga kit ding. Cha kihou kit ding, ipi lo ding ati u ham, hung kit nalai ding ahi. Ahinla tuni nikho hin, ginchat phat lou hel in, ken jong hin tin tia kati poi. Janlhah chun, pung 1 don in phone in aboi tai, ahin ti tan le anu, kadel suh in, kalap chom chom tapon. O, kilap hen lang chong, ti beh chu kisei man le. Ti chu kalung a amen ahinla kasei man tapoi. Ama hi kachate la. Eisugenthei pen jong, kangailut pen jong, ti ding lang. Ichate jouse chu kingailu soh kei, ahinla. Ama kalungtoh pen jong ahung hi jin. Umchan hi kapui u pon. Hiche laiya, hepa hilang hung hung lou le. Kei jong, hilang a kaum tange ati ti phat na chu, hitia hilang kihop lou na. Kichensah ahi. Tua hi, avu te ho jong ka phone in le. Lampi sit toh gari ahithei poi, tua hi kahung thei lou diu ahi. Hitin kija tutu ti, hung, ikhat lang le kahung diu hitante ati. Hiti chun kakihou. Ama hinkho thusim hi, ajou a kahin sei tan, anunga laiya chanchin ho kasei in, chule ajinei jouva hinkho man ho kasei in. Chanu chapa, chapa khat anei chunga jong hi akipah dan le thanop dan chu. Tuchung hi jong anu koma ana houlimna chu. He nu, Nao kanei le, pasal le kapa min kala lhet. Hiti chan chu ana sei. Ken jong anu ana sei chun. Ipi sei numei hi pasal jong kithei lou a, chuchu ta kisei ham kati. Akinepna le, ngaisahna chu kagel le, ha kasa. Ama nao nei chun, amel jong amu thou in, adalhah vangin. Chapa pasal kanei ati jong chu, aheman thou kit in. Ama a BP sang jeh chun, ahinkho jop be thei tapouvin, Pathen in ala ahi ta. Hitia kagel le, itia kamel ding hitam ti chu, ka insunga hitabang um khalou. Chanu nga chapa li kanei in, abon uva hi mi ko ahi. Hichea hin, pasal li numei li akiti. Ama hi kasim lou, ama puma chu numei nga tina ahi. Chuvang chun nani hetthem in lang. Ahinkho thusim jong tamcha iseidoh tauve. Ale, achate ho jong hi, achate ho jong, numei li anei in, pasal tua anei, la, da tola boipi pau, puma hin ni anei ahi. Agoma chu mi gup mong hita. Tuni nikho hin, langkhat na chu ama dinga apa kahin, achate dinga apu kahin, jipa dinga jong apu kahin. Adang ho sei ding kati le, ka upan seina ban le ken sei nge kati le, aman thusei thei hilou jeh chun, keiman kahin kilah jeh u kei hita. Tunia Tuni nikho a, nu le pa, sah le lhanga, u le nao, gol le pai, pi le pu, apute ho jong, chochong dinga apute ho jong, monu mate ahin, Bethlehem a apute ho ahin, Thingjang langa ho ahin. Abonin ahin dalhah soh kei uvin amaho jal in jong kipa thu kasei in. Chukit le, Silai muna, Bia lang hen lang, Houbung lang hen lang, khosung mi ho hijongle, nei boipi nate ho, nei kit, nei panhu nate ho hi, alethuhna ding kanei poi, Pathen in ajah jah in phattheina boh uvin tin, tuni nikho a, kachanu chunga, kahoulimna, mihem hina, seikhel, seivam, nei ngaidam un, kaseinom chu seinom tamtah aumin hijongle, hichan chun ngang kati. Kaphat hichan chun chai tang kati. Pute a kona houlimna ngailha tauvin, ngailut lungsetna phutona thuchang ho, pomthona chungchang thu ho ingai uvin. Tuhin abana hin, houbung te phat hin peng kating. Houbung te kichai teng ahile, gambih a hung chin tin, gambih jou teng ahile, khosunga nute hitichun aban, aban chan, houbung langa chu hung kilha leu chun. Phante tuna masapen houbung ho hin kitang kate. Ati a, nu, tanu chang i dalhah nauva, ati in Salenthang, angailut chengin, akate kahu ding le, alunghemte lunghempi dinga nung kalsunna chu, houbung thalheng in kalimna le, kajana, kahin thumsa pen ve. Dalhah thusoh, akijah chun, kigelna, ajah mong mong pon, hijongle, mihem hin, ichan chunga hi Pathen in laiten hita kilah lou a, aha behseh na koi koi ding hitabang nikho hi. Hijongle tuni nikho hi, amani dalha pen jongle Pathen in phat pha kilem eipeuvin, go le dai jong asuhai jin, nisa ansa san kilem tah in phat eipeuvin. Pathen in lungsetna hi avel in amovin, Pathen thangvah uvin ahi. Chule, houbung in ana kichepi ngai bangin, jingkah lam chun, hitabang mixin khasin toh te houbung in tangka 10000 toh, bel khat ki ana kipe jin. Jingkah lam chun Pa Seiminthang, ineipa hi, Sin le pai, kasin mo ding tah jeh chun jingkah lamin ama kana pedoh tan. Tuhin, bel hi ama in, houbung in, kan neipi hi angailui, insung mi angailui, ipoh nel huna le ti ahet chun theina ding. Nitin nei lam ni na ni kichun dingin, bel khat kape nom din. Pa Seiminthang chu chun lah peh ding tin. Insung miten, insung mite, adalhah mite, insung mite Pathen in amonna lou monna pe henlang, chule ahung khom jouse uvin akhankho diu, malama Pathen in apuina diuvin, lungthim cheh in taona jong nei geldoh te ti chu chaina kahin sei nom hin tin, tun Pa Seiminthang chu lah peh ding tin. Manen Gambih nute. Mitsin khojin ni hihen lang, kal le mao ni hihen lang hijongle, Pathen in hinkho neocha khat neiho eijot peh uva, athi thi ta jongle ahing cheng hiche lai muna ikiop thei ho hi amasapen pen in Pa Pathen thangvah in hen lang. Ipi hijongle tuni hin, ngailut sopinu, Gambih sunga nu chankhompi aum tapoi ti thu kijah phat in, khamkham in nute lamkai ho kahung uvin, Gambih sunga nute ho jouse, akho akho a nute, Women Department a, lamkai hen lang lamkai lou hijongle, ho jouse in jong kahin lainat pi uve ti hi kahin phondoh ahin tin, ngailut umtah i sopinu hi igel a le lainat um mama jeng in, ahivangin imacha jong kithopi jou poi hijongle, keihon, alung chunga akona khat hin nei uving kating, kaloi teni hung in tin, phat kaman ho jong chomcha kaman sunga hichan chu hung hi in tin, pon hin pon in keiho phat hung tante. Kahi lun lun na in kei jong, kacha jong, kalung a jong um jing pen. Ni jouse ni pohnat soh kei u ahin, tuni chu chung ni ta lou. Het pha lou, mihem hinkho hi ahi ti ahi jing in. Houbung nute hon jong kapona mama jing uvin. Adammo thu kaja uvin, kagel uvin. Dam a hung kile dinga chu kakinep diu ahi. Ahivangin, gel pha louvin hitabang hin. Ama, ahinkho hung bei tan ahile. Pohnat um mama jing in, ipa kilo te ham Pathen in alaitan nikho lhing ahitai ti ahi. Ilah uva nute hon jong hi pohnatna ho jouse hi Pathen ijakai eigonpi diu um nai tia ikilhep lungmong diu hin tin, thi nikho hi, nagel leu hen eiho hin, nitah nidang a bon phat mang lou vai ti mei thei u ahin, minu ahi ahile, alung chunga hi, thilpeh kilonna hi bol ding, adang chu ahile, selmit ni a kibol ji ahin, hiche toh kilhon a chu, tuni a hi sopinu Chochong ama, lhahna toh kilhon a la khat jong sah ding kadei uvin, hiche masang chun nute Rachel nu in bel chu hin pe in tin, chujou teng le nute ho iboncha kei uva idin uva isopinu lhahna khat la isah ding u, hiche chu tuni a keiho phat achaina hung hi pei tante. Hung ding u, aloipa. Chochong het jingna a, nana kichen dinga ngailut thilpeh kahin pe nai ve. Nute ho jouse hung dingdoh soh kei uvin lang, i sopinu hi lhahna. Leiset gol ngaite kikenna ding. Ihi, boncha kei uvin, akhong kim hin ding u tina. Hello, hello. Kikhenna dingin. Kol ni nou asoh kit tai damsel u. Leiset chunga hin lungmonna umlou. Sitna nitin in eijui kiging u. Nikhat kipah in nop la sah jongle. Lily pa amol bangin amol e. I kikhen diu hi leiset angoi je. Gam le go angoi jou tai, chi tan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou. Tua kimuto ginchan ka lhau ve. Nikhat kipah in nop la sah jongle. Lily pa amol bangin amol e. I kikhen diu hi leiset angoi je. Gam le go angoi jou tai, chi tan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou. Tua kimuto ginchan ka lhau ve. Hiha konin vailhahna ho, houlimna le thilpehna ho, phat kichai tan, tuhin abana hin, khosunga lamkai, VA, Village Authority ho, amaho phat kahin pe kit tan ahi. Tuni, Pasin Nungtai khosung uva, kinu, naonu, Kinneichong in, eidalhah khosung uva, naonu bolthei, ma Kinneichong khosung in, bolthei chun, kum si, asia, ichepi, kum sa ichepi. Insung a, insung ito, insung ko ito, in, le, pon, pon to, ito, in, ijo tu, ibol, ito, in, le, tu chunga hi, tu Kinneichong, ati, le, ama, ito san to le, kuma, ain, tum to le, tate, en, ta, ko, khosung mite, eo, ko, na, chunga, le. Tukum kang di di, ipi ti ham, meithai, tukum tukum meithai ping tang, ahong, ai bi le, tu ya, ai san ping. Ka adalhah chate hi, eiho khosung mi nu pa. Hoitah a ivetkol lou uva le, apa mi mai ma abol lou jeh chun. Jingkah khat, nilhah kah khat a jong boi thei ahi ati lou jong. Tinei chong le, apa ingailut jeh le, amaho ingailut jeh le, ivet le, ivet le, akilung chong chu kan pe le, ni ko. Ile tuni keiho ki, le housen. Bol thei jong kadei le. Khosunga, mi nu ham mi pa ham. Khat chu abei ta le, mi an lunghempi le sa nan. Kaloi hon pun, chai le nang chu, tu mu ti. Tuna keiho ki an chang. Chong chong le, tham le, se mi thang hi, hung chen hon nang sot nai lou hin. Tu kah sunga, kah sunga, i ko, ma se ko oi, chen lai. Se mi thang lou hin. Ama vailhahna, to vailhahna, na khu sunga bi hon. Kan lhahna, nei te, tan te. VA ho langa konin phat hung kichai kit tan, tua hi, abana hi, phat hin la dingin L Ngailai SHG ho, amaho phat kan pe kit tan ahi. Tuni nikho hitabang phat ho hi mihem lunggel a dinga chu deium lou tah ahi. Hijongle Pathen in ichung cheh uva alhung dinga akoisa, atepsa chu ahin. Tuni nikho in keiho L Ngailai Self Help Group ho jong ka member chankhompi u, Nu Tinneichong in eidalhahna chung uva hin kakihoukhom uvin, alung chunga hin thu chang khat chang ni beh asei louva um ding kanom pouvin, kalunghempi uvin, adalhah aji achate ho kavet ding ahile, ahahsa in, mihem lunggel a, gel ahile, ahahsa lheh jengin, ahinlah bolpeh thei imacha la kanei pouvin, tuni nikho hin keihon jong kagolnu, kangailut nau vetsahna in, pon khat beh cha jongle khote ti chu kakihounau ahin, kaloi ho, L Ngailai Self Help Group member ho sese chu naumna mun cheh uva hung uvin lang, igolnu, iloinu, Chochong hi, ama hi tuni nikho a iumkhom hi achaina ahitah ding jeh in, eihon jong ngailutna neitah in pon khat ana khokhom leu hen ti chu kahin seinom in tin. Nu Chochong, Nu Tinneichong, nadammo lam jong kathu lam kija lou ahin, tuni nikho hin naloi napai chem hon kabolpeh thei sun u, pon khat cha jong kahin silpeh uvin, nang jong kase lou jeng in lang, lungmong le lhamong fel in nachena mun ding, najotna ding mun jon in lang, nadalhah naji nachate ho Pathen in lungmonna le lhamonna dihtah hin pe hen lang, Pathen in phatthei hin boh jing tahen, ti kasei nom e. Khosunga kiloikhompi Ngailai SHG ho jong vailhahna hin nei tan, tua hi abana hi insung mite phat ding ahin, hilai a hi insung mite ala thei dinga lom hon phat hung kilah dingin kahin ti kit tan ahi. Ipi sei a, ipi a chai dam lou kahe pon. Ajeh chu kei dinga jong, iti tabang hi, kahin pon a kati masat pen, mi lah a kati masat pen, khosung le veng sunga dinga hi, keini cha bou. Keini ucha bou laiya hi cheng kahi ahi. Hiti tabang kin kiti hi kei jong kahe kha lou. Din jong kadin kha lou hi. Hijeng jongle, ka u teni ngailutna jal a hin, ken hi suhlhat na dinga mipi jong hesoh kei diu hin. Hiti jeh a hin, amani u le nao hina jal a chu hung ding maimai kahin. Mi upa jong kahi pon. Anaote jong kahin. Hijongle, kasei ma banga chu keini seh seh khosunga um ahi jeh a chu, insung mi phat a chu hung ding maimai kahin. Hile sah le lhang a hung kalson u le nao, nu le pa nei uvin. Nangho hung jeh a, hiti tabang kin jouse hung lolhing ahi. Hijeh chun, vangsetna chung jongle, nachung uva kipa thu kahin sei ti chu, keima anao hina jal a chu kahung ding maimai hi, keima phat khat tan. Ipi a patna, ipi a chai ding ham kahe hih in, tuni nikho hi kageltoh abang mong mong te hi. Asei sei uva, gul chu kha, gul chu kha, gul khu a he ko e. Ahi mong mong e, aha mong mong e. Jongle, seilou ding kati, dinlou ding kati le, keini doctor a um a chanchin chu, mipin jong themkhat nahet nom diu katahsan a. Seithei hijongle kahin seilhah le pha, kahin seilhah lou jongle nahin hethem. Amasapen pen in mipi jouse ka u ngailut jal a, keiho genthei hahsate ngailut jal a nahung kalson jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kasei, Pathen in phattheina boh soh kei hen. Aha e, ti sei ding aum hi. Ka u hung boi ni, a first pen in phone. Henga hung loi boi, nang nang a, taona ni man pi ji la nu me. Ka thei sal in, ka anu do me. Ajing, ahi thei lou phat in, ka pu su. Ka pu su le, ka boi si u chun gu ha ju ji chu. Keini ka masai. Ka emergency ward a ka lut lhon le. BP lou hi, BP a check le sang tah khat na gei ta. Ahile, lou a kap mo le, kim chu lou, a kim a le, jing le na hung tha hung ding, na nung chi ding ati, kei chu ka kinep na chu kim inte kati. Ahile, a kap mo le, kim chu ta lou, in admit ta. In admit chu ka lhon le. A hat na hat lou khat, BP lou khat ka kap diu ahi. A pumpi a hung sa ding ahi, ati. Ka changseh in ka um in athum hauvin hospital a chun. U chai ja ka hauvin, u neilou bangin, nao neilou bangin ka um in ka u nu um chan chu ka vat in. Hahsa mama jing. Mei a kiliu a kibang e ati. Amit jong ahahdoh boi boi. He o, Pathen a na kinei, na lungmon ding. Thi pon nate, kichai in kati. Ai ta chu. Nasa puma chu barak tuiya kadi a. Taona ka manpi. Nangin ka lunghang phat le taona nei manpi hi ka lung among ji dan ati. Kei jong ka kipah in. Chuphat in chu. Bed na ka hung um kit tan. Ka um. Jan hi, ni lha chu hi. O, ka den, in langa ho jong ipi ti diu hinam. Chu chu nang kisa lungboi hi, na BP sang hi, lunggel ajat jat na sei lou ding hi, kati la. Hinge ka lunggel chu aboi ding koi ati. Ale, jan hi chun ipi ti tam. O, Esther lim ka mu nom e. Boithem pan alim alah doh chu, ama se, Pathen ka nao chu ka lungset tah e, ka mu nom e ati. Ken jong chu, na mu ding chu me, tuni nilhah le nao na nei, na nei chai chai le iche ding chu me kati. Iche phat ta chu. Kei ni, ale, jan a hi, ka nu toh hin, jan lhah chu hi, hiti ding bang, pi he bang in. Ka nu toh hin, gikhom ding ka tup teitei jeh chu, Hung bui kha le, ka changseh a chu lona ji ka het lou ding ka ti te. A nurse nu chu ka imut lhem sa, no na kimut thu sa ding ka ti la hi nge. A kimut thu sa, a ta ve ve la hung sei phat chu ka nu kiphat lam in a yo chi doh ta nge. A bui ding jui in kigo tu ta te. Ka da ke, ka u jong chu ta chun a hung na kol kol tan ta chun. Na, hitia ka thu a hi ka thi lo lo ding ma ti. Thi pon nate, o Pathen in na damsah ding ka ti. Naosen hi. Ale, anat pat ta chu. Ata chu hung pho diu diu. Nurse ho hi ka ga kou le. A hi lha di bou nga di he, ti pi kit. Ka chi ke ka u thu la chu ka chui le le. A lona ji la ke la. Ale, nao an nei lha ta. An nei lha lha chu. Ama jong chu nao chu ven. A nao pasal hi ka kipah ta me ti, ti cha ta chu ka pu la. A hi so ke je, a nao nei sa pa lim sa ne. Ama BP, be tha sang ji, be ta nim ji, a hi se chu. Ai, nurse nu ka kou in nao hung doh ta ka pi ka pel la. A hung so so vin. An bui pi vin. Am ho nao nei na room a chun a tol lut uvin ni la. Nao jong chu duk that, a thi ding ding mo na um nao jong la lo ding khat na hung um khat na. Nangin hichi na ka buipi ding, eu jang a na chi ding, ka u nu ka buipi gon. Ka changseh, ka nao ka buipi gon la, ka changseh su ding ka hi. Ka nu la a sual lut lo. Ha, ka sa mama jing in hichi dinmun chu. Ka jong naosen chu ka lhoh in ka lhaipi. Naosen jong a kihu in ka la ka, anu chu ka vatna chu ken ka dalha chu nipsah ahi ji chu. Ka tahsan in ama hi nu dam nante tia chu ka tahsan in. Ale, ana ma ka buipi lai tah chu nurse nu. Anu jong a bui ta an ti kit. Oi lang ka su di ta, ka ti, ka ti. Hin khu nei pa na nga ni, na nga. Nangma phatsah dan dan hi tante, ka lung angol tai ka ti. Ka hung doh le, kot bung a, ka lunggel jong te, tulsi na ka kinei. Nurse hon na lunggim vale nang ha gel hin ati kit in. Ahile, chuphat in chun, naosen chu ahung hahdoh tan. Oh, hi pas, praise the Lord, Pathen phat. Theibohna Pathen na loupina nei musah e, ka kipah e ka tin. Ka u chunga jong nei musah kit in ka tin. Ahile ka dalha in. ICU a la ka pui e tin. ICU a la ka mumu chun ka u in u na het hin. He au, he au, pu a ni au lou ham. I ka u chun na ja ka ti le. A keng to chu go a ta ka go le. Chomkhat ahung hai. Ahung hai e kati le nurse hon chu neo ahung nung nung. Aman chu mang kei kit ka chop da o, ka sot jong chu ka he man poi. I lui lha u. Hoi lang lang ka gei ham jong ka he poi. Naosen buipi de ha, anu buipi da ti jong chu ka lung a abui dan sin. Ha, ka sa mama jing jan hi ni lou kei lang chun, ama lang chu ei kote ho, ka kopi langa ho, a phone thei thei phone. A sum la sei nom lou he, o, hospital a ka met ti mi kipat lam si, ka u nu. A kan thei jin, mi koma jong imacha sei ngam poi. A, tuni na thi ni chan gei genthei na thu ka gel ha ka sai. Ka lou di ka ti le. Mihing a kihi jeh chun ka thoh jou ji pon ka kap kit in. Mipi ho jong ngaidam. A last a ka sei nom chu ka u koma ngaidam ka thum. He o, phat chomkhat. Ka hin jan sung a hin. Na lhasetna le, na lungdei bangin jong ka jan toh a jou pon. Nei ngaidam in lang, lungset tah in. O, kipah tah in, hepa koma luchin lang. Keiho jong nang koma ka hung diu, kipah tah a kimuto diu ahi ti ka vailhahna nom. Kei sei di tampi ka het, ka hung dingdoh le ka hemil jou kit ta. Ahijongle mipi ten nei hethem in lang. Hahlou pumpum a, lhinglel pumpum a, ka hin seina hichan chu hin. Kei pha hichan chu tante. Tua jong hi na, naosen chu, ICU ta, akisang lum hoa ko ICU hoa ti de ham. Hicha ho um hin, mipi jousen taona jao to tin. Hiche kichei chei le, ka buipi nom in. Ka chi suh kit ngai ken ka buipi lou le thei kit lou. Nei nei thei le ta ka u sei e, taona ning gel to. Phan le phan ho hi hung kikhel khel tum de hi. Mipi hon jong ani nga ham ham u hite. u te ho jong chu, kichala hi, alung be hi, nute ding ahin tup ding dan, kiti na hin bel bel le, amu lung ding dan chu ahitai. Hijeh chun program iga pat uva ahile chun pastor pa in ahile ipuidoh diu ahitai jeh chun. Eiho jong kingai kham u hitin, a u anao akimuto uva, akikhen u ding chu gelpi u hitin, hijeh chun chomkhat ana ngah u hitin, venkhomna ho ana bol u hitin, ahung lhun tauva ahile pastor pan akihung kilai hitin, chua chu program che kit diu ahi ti chu mipi koma, tip le hetsahna kahin nei uve. Nilhum kon vaichi phat ahitai. Vantil te le mitheng chimasa ho. Khompi le baza thon eina ngah jing ui. Van a kilamto ding. Chungchana khopi nomtah a chun. Chua nilhum ngailou, thimna jong pul ngailou. Vangam kahung lhun jouna din. O van lhagao neipuilut in. Lungdon phaldoh vin kavah le. Tonsot hinna thinglim noiya. Hinna Pakai kahin bel e. Kama lungdon. Ahile, tuni nikho a, adia a u le anao ahung lhun ding chu ingah u ahin, ate ho jong hi, chia hiche be ahile, go le da hi, eisuboi thei u ahi jeh chun, ipi hijongle, ate ho hi, ana chal tau hitin, pung 3 ahung val tan. Tuni ngailut umtah, i umtah, Nu Tinneichong, Chongloi, leiset hinkho beina nikho a, ama ngailutna jal a, chuteng le insung mite ngailutna jal a, hung kalsong a, u le nao, nu le pa, sopite ho jouse, nabonchau chunga i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin bol un ahi. Mihem hinkho a dinga pel theilou hinkho kiti hi thina hi ahi. Hiche thina, mi jousen kimaitopi a kigotna inei pau hi tunia ama hin. Thina hi kimaitopi a tunia hi thina gal ajo ahitan. Langkhat a chu leiset mihemte a dinga hi, hitia chu insung mite, houbung mite a dingin, pohnat jong umin, lainat jong umin. Amavang Pakai gam a dinga ingaito a le tunia hi ama hi gal jou chu ahitan, ahampha chu ahitai, ti hi iseidoh nom uvin ahi. Chochong hi mipha ahi. Ahi chu, tiang kong lhun jou hin, a inneipu hi, Amaho hi Chongloi hi chun kei inneipi Chongloi hi jeh hin, achate Heni, Hegang ati seh. Hiti chun aphat, janam khat nia hung kholai leng jiuvin, chapang ho toh. Ka ngailu lheh jengin, kan khonung kho ahen ahile. Tuni chan gei hin. Ipi ham. Hitabang a eidalhau hi kei le ka insung mite jong ka puna lheh jeng uvin. Jani nikho chu boi si chun phone abol in taona a geldoh ngai e. Adammo na sang thim e ti. Taona ki adamna dinga chu itao soh kei ve hijongle. Pathen agot kei nikho chu hitan tin. I ngaito a le, i um ta hin, adeh deh a, tuni a. Adalhah chate ho, in khuman ding dan hi. I ngaito teng le, i mitlhi na donbut lele. Langkhat a chun, hitabang deh deh a neo nu hi mu teng le, neo pen nu hi. Ipi ham i mitlhi in adonbut lele na hi. Una um lheh jengin, ipi jongle. Taona, ajou teng jongle, phat kichai teng jongle, agei tai tilouvin. Tuni a, sopinu le insung mite ngailut jal a. Hung kalsong, nu le pa te ho. Nungah gollhang bonchauvin chulai mun a hin gei jongle. Hung khom kit u hitin, insung mite, Pathen in aumpi uva lungmon lhamon anei thei uva. Malam hinkho a, hitia chu akivaihom theina diuva hi, taona khat jong sa jou teng le ina manpi diu ahi ti chu, ana sumil pou hitin, hichun tuhin, ipi hijongle, gollhang hon jong, thil ijakai ho chu ana gotup uvin lang, chuteng le nakhongbul hon jong labu, guitar ijakai chu gotup san koi u hitin, phat hi sottah, ilah tah lou diu ahi. Phat lama jong kimanchah kit u ahi jeh chun. Bible chang ijah jing sau hijongle khat in simdoh kate. Jacob bung 4 chang 14. Jinga ipi ahung soh ding nahon nahepouve. Nahinkho chu ipi ham, twimei chomkhat kimu a, chujoule kimu ji talou ahi. Nangho khuchi twimei khu tobang nahiuve. Pathen in athutheng bonchauva ning phatthei boh piu hen lang. Ka insung mite ho, tuni in chulai Bible hi ivet na hile, athupi a khun jinga dingin kiletsah hoitho bol hih in ti chu ahi. Mihem hinkho che dan, ijinnau gamsung hin ivet uva hile, nitina thilsoh umdan ho hi, mihem hinkho chomdan ho hi, imit tah uvin jong imu uvin, inakol tah uvin jong thu le la ija uvin. Hitobang tah chun, hitia chu thina kiti hi, nikhat tengle ei insunga lhunga, nikhat tengle mi insunga lhunga, kipana kiti jong nikhat tengle ei insunga lhunga, mi insunga nikhat tengle lhunga ahi. Hitia hi kitol, kitol ahi. Hiche chu Pathen thilgon ahi. Hibang tah tuni in chulai insunga, tunia hi insung mite a dinga lunghemna, thina kan le maona nikho chu ahitan. Tunin sopi u le naote hon, hitobang chun amaho ilunghempi uve, ilainatpi uve. Hia tunia hi eiho jouse amaho, insung mite ngailutna jal a chu, hitia chu Pathen eingansena nau dungjuia chu ihung kalson u ahin. Hiche tuni hin ibonchauva ihet diu iseidoh nom u chu, mihem hinkho hi ipi ham, jinga thil hung lhung ding nahon nahepouve ati chu. Twimei chomkhat kimu a, chujoule kimu ji talou, hitobang hinkho khu nahiu ahi ati. Tuni jong ka insung mite ho, vannoi leiset ijinnau, thikhol jinnau gam ahin, hijeh a chu mitheng pon hiche pon in tobang ka leiset in hi kiphelha jongle, khuna sah lou bana tonsot in kanei uve ti kahe uve ati bangin tuni in jong tahsan chate a dinga hiche leiset hi ikholjinna gam u ahi. Hijeh a chu kum sot tah hiche leiset na hi leng ding le cheng ding ihipouve. Pakaiyin eigotpeh nau, eiholnau, khovan khopi hiche chu lungmin a igaldot uva, tuna hi tahsan a jal a kalson uva, hitia chu Pathen lunglhaina hinkho iman uva, nikhat tengle tahsan vanga huhhinga ium diu pa hi, hiche jal a hi tuna hi gentheina le hahsatna pumpum a Christian hinkho hi iman u ahi. Hijeh chun ka insung mite ho, mihem hinkho chomdan hi Bible Jacob bung 4 chang 14 a kichehtah in ahin tahlangin, hijeh a twimei toh atekah e, ka insung mite ho. Twimei kimu ji a, chuteng le chomlou kah a kimu ji talou bang, hitobang hinkho khu ahi ati. Hichun tunin jong hinkho chomdan ho ngaito hitin, ibonchauva, ipi ham tunia kabol ding, ipi ham ka Pakaipa lunglhai le ding, ipi ham nikhat tengle thina hila kakimaitopi tei ding ahin, thina ga kajo jou tengle ipi um ham. Hiche chu ipi ham Jesu Christa tahsan cha hiuva le nikhat tengle Pakai anga tahsan chate, hitia chu bonchauva thupi tanna anga, Christa thutanna anga chu ikilah cheh diu ahi. Hiche nikho teng chule, tunia genthei tah a Pakai mina nathilpha bol, nanatoh chu nanungjui intin, hiche nikho teng chule kipaman Pakai koma isan diu ahi. Hiche kinep le nei a tunia hi gentheina pumpuma, hitia chu lam ijot ahi. Hia chu lasempan asei, o, che lai hive, chol ngah louvin, khopi hoi chu jon jing ute, khopi hoi chu jon jing ute, khopi hoi ijot jingna a chu, lamkah a chu boina tamtah um ding ahi, hijongle khopi chu lungmil in kaldoh utin, che jing ute ati. Hia chu tunia jong ka insung mite ho, Christian che lai hinkho chomcha ahi. Hichun Pathen koma mipa, minu, chate ho, Pathen koma kipehlutna, malam hinkho ding koimachan kisei thei pon ahi. Hia chu hinkho damlai hinkho chomcha hi Pathen lunglhaina, lhagao lama toh kasona inei theina diuva hi, hiche lhaite crusade na hi gunchu tah a pan ilah diu ahi ti chu tunia hi iseidoh nom intin, ka insung mite ho tunia chochong in adalhah, ka inneipu hin chate ho, henge leiset mihem a dingin vang athohnatna hi chikal a hoiya um ta ding ham. Isei het ma bang chun thina kiti hi kei jong ka insunga thina um kha lou laiyin, kanu kapa dam laiyin, mi in a thina kache teng, o, kei kanu kapa um e kati. Hiti chun anatna pa kahin hepon. Ahinla kanu le kapa in dalhan vang, thina kikhenna kiti anatna vang kahen ahi. Hijeh hin thina kitina muna hi, hitobang muna kache tengle, mi akah tengle, ipi ham, ilungthim sunga hi, in jong nakitohsa, Pathen lhachatna tong khat kihi vanga, kanu le kapa thi nikho tengle, kipah tah a Pathen kavahchoi ding ahi, kapa jong Christa mi pengthah, kanu jong katin ahivangin, atahson in kahi jou pon ahi. Hichu lei mihem hina a chu, nu ngaina, pa ngaina, hitia chu tuchan geiya hi kisumil lou lai ahi, kum jana pat che vangin. Hitobang chu hin, hia chu tahsa mihem hina vang chu mihem ni umlou ding ahi. Tuni hin, kaseidoh nom chu adeh a, ka inneipun. Tuni a chate ho ven. Minun hitia chu, hichan gei hi ahin bol a, chate hichan hi ahin so a, tuni a nang khut a dalhah ahi. Tuni a hi iti nalamkai ding ham. Tuni a mipa jong nakikhol ngai ahi. Hia chu tonsot hingjing Pathen toh nakitho loule, chate ho hi namit sodoh lou lou ding ahi. Hia chu tunia hi nangin Pathen nabel ngai ahi. Chate ho a dinga mit hi seng natao thei ngai ahi. Hia chu namit hi nahin sen thei tengle, Pathen alam lam chu ahin gol ding ahi. Hichun insung mipan jong lungneo hih in. Ahi tunia hi, na inneipi hi, vangset jeh a thi jong ahipon. Hitia toset jeh jong ahipon. Pathen in mihemte ho, alim amel a sem ho jouse nikhat le thina kimaitopi na, hiche agonpa tunia thina ama akitopi ahi. Nikhat le nang nakitopi ding, kei jong kakitopi ding ahi. Hia chu mihem hinkho kasei tan, tunia ei insunga hitobang thina, hitima kimaitopi uva, lunghemna chu inei u hin, nikhat kei le mi insunga lhung ahi, nikhat le nang insunga jong kipana khang khat chu hung ding ahi. Hia chu tunia hi, nalung mo neosah hih in, Pathen bel in lang chapang ho hi, phatecha huin ti hi, tunia katemna nom chu ahi. Hichun, Bible a chun mun tamtah, Bible chang seithei chu um na hijongle, tuni in, Jacob lekhabun numei a hung pengdoh, mihem hi ahinkho chomcha bou ahi. Gentheina dimset ni, mihem hi pahcha pah bangin, ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin, agopsuh loi jitai. Nisa lim kihei bangin, akihei, akihei, akihei mang ji e. Hinkho hi, chomcha inei u ahi, hichun vannoi leiset nopsahna. Pathen lunglhai louna kiti ho hi dalhah ding. Hinkho damlai hinkho chomcha hi Pathen lunglhaina hinkho man ding. Tahsa tuni ihin nauva jong kipana, hitia chu lungmonna inei uva, nikhat tengle thina gal ijo jou tengle lhagao va toh gasona inei theina diuva hi, damlai hinkho chomcha sunga hi chingthei tah a hinkho man ngai ahi ti hi tunia ikitilkhouna nom u hintin, Pathen thu simdoh ho, Pathen ho jouse le phatthei bohpeh tauhen lang. Tuhin ibonchan ding u hitin na. Ihung lengkhomna ho hi achaina hitan, tunia hi ama lungdamsa hi, hitia chu eiho lah a koi sot thei jong chu ahitapon. Ahi chu, mithi le mihing kiti hi umkhom thei hitalou jeh in tunia hi ama lungdamsa hi, hokit na ngai ding ahi, nama lungtah chu koi ta. Hichun tuni in phat chomcha hijongle ama ngailutna, geldohna in chomcha thipchet in um utin, hichea kona chu keima in lhadohna thuchang kahin sei a, taona kahin mun tile, lhadam lou chu koi ta. Boncha uvin hung thim uvin chin, ama ngailutna. Tuni, sim 16 lam, kum 2025, Sem 1 ni nikho hin ngailut umtah Nu Thinneichong Thongloi lungdamsa hi hokitna ngah dingin, tunin keima Pakai cha Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, lhan lama vuilien ding le in muna kona lhadohna kanei tai, tia Pakai mina phongdohna kanei e. Hichun tuin nangin sutup chat uvin tin, vaipondohna keiman taona kanei e. Chungsana khopi nomtah a chun, chua nihung ngailou. Insung mite, houbung mite tilkhouna hi, KBC prayer fund. Kahung kondoh nau le, kahung kile kit na ding u, vana ka Pa. O, tunin nangman na tai. Pakai ama, tunin ahaina. Tanan long hin kei ti chu Pakai, thina gal jou ta jongle, adeh deh a dalha insung mi le houbung mite ding thomhauna lentah kanei jeh chun, nangma thilbol theina Lhagao Theng tunia dia adalha insung mite ho hi Pakai nangin lungmonna, lhamonna hin pe teitei ding nakacha nakoma katao ahi. O Pakai, tu phat na hi lungdamsa hi, hitobanga lhan lama thokitna nga dinga kahin koidoh diu ahitan, chulai muna kona kahung kipatdoh tengle nami lungsetna Lhagao Theng chun ma neipui uvin lang, hitia lomtah lungdamsa hi kakoidoh thei uva, hilai mun kahung kile kit uva, o insung mite a dinga maicham kalui theina diuvin, hiche lai muna kona kondoh uva pat na kahung kile kit kahseuvin, nathilbol theina Lhagao Theng chu ma neipui uvin lang, neilamkai tauvin tia Pakai tuchan gei neipui nangma thangvah mailam a eipui kit diu ngaicha in, chonsetna kum laitah uva, athisan manlu tah lhetdoh hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahin tao ahi. Amen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Hung kim tauva le program abana chal tau hitin, Pathen thutheng ana simdoh u hitin. Corinth lekhathot khatna bung 15 chang 20, 21 hin sim inge kate. Ahivangin tun Christa chu eimumil ho lah a aga masapen in apangin athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Chutobang ma chu athi ho thokitna jong hiding, monmang thei a kitua ahin, monmang thei louva kikaithou ahi. Manmo a kitua ahin, loupi a kikaithou ahi. Hanmo a kitua ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa bou kitua ahin, lhagao bou kikaithou ahi. Pathen thutep dungjuiyin tuni nisim 16, lhalam kum 2025 sempat ni nikho hin keima Pakai lhacha Reverend Seiminlen, Haokip Church Pastor in Nu Tinneichong Chongloi hi thokitna ngah dinga hiche lai lhan muna hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuilemna kanei ahitai. Tia Pathen le mipi ma-anga kahin phondoh ahi. Pathen thangvah man lang. Tuin ama toh kivailhahnau, koitobang sung sep nom ma, vailhahna pe nom ma le phat ga hung te. Keiman taona chomcha nei inge. Ka Pau Pathen, tuni ka sopinu vin aleiset kholjinna achai a, thina gal ajo a Pakai, nangma koma choldo dinga ahung na nikho, tuni nikho Pakai nangman neimusah toh lhonin ama lungdamsa hi lomtah hiche lai muna hi thokitna ngah dinga koidoh thei dinga damna phat phat neipeh jal a kipa thusei nang kahin thangvah uvin ahi. Pakai lungset them, hiche monmang thei tahsa kitu hi, nikhat tengle monmang theilou lhagao va kaitho ham ding ti kahet jal un, kipa thusei nang kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, tu phat tah in, adeh a hiche lai muna, gollhang ho hin, pate hin, Ulsa longa sopinu ngailutna jal a nahin tong ho jouse, tu phat chan gei, nangin nahin mapui jal in jong kipa thusei nang kahin thangvah uve. Tua hi Pakai, hitobanga chu kanatoh bante ho kahin jop kit nadiuva, nangman Pakai, hitobanga chu kamanchah te ho phatthei naboh a, khutsoh kengsoh behel a, kanatoh ban ho kahin jom kit uva, achaichan gei, nangma thilbol theina Lhagao Theng in neilamkai kit diu ngaicha in, chonset a kaum lai tauva, athisan manlu tah a lhatdoh, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Tuni a sopinu ngailutna jal a, Ulsa longa natong ho jouse chunga kipa thu seijou lou iphong uvin. Pakai Pathen in thilpha bolna chunga phatthei boh tauhen lang. Hiche sunga kijih ho hin simdoh inge kating, Pathen thangvahna taona hi ME chairman pan in lahpeh jeng uvin tin. Jou tengle kile u hitin, khulama khu phat sot tah la louva, insung mite lhamonna nei thei le maicham luidohna sempeh nam ding ahi jeh chun, bonchauvin in a lhun kit ute ti chu Pakai mina temna kahin nei hin tin. Hetjingna, Nu Tinneichong, apen nikho 30/12/1989. Athi ni nikho 16/9/2025. Tuin, ipi jongle, chairman pan taona khat in neipeh uvin tin. Tante, toh chaina. Taote. Ngailutna le khutona dimset hing jing ka Pathen. Atong ding, atham ding, ahilouleh ama in muna, Pakai nao a choi la sa lhamonna thu hen lang jat chom chom kahung kimanchah nau ahin. Tu phat tah in jong Hepa, chulai a vui lemna, na lhachapu na manchah a, phat ho kachai thei tah jeh un na min loupi kathangvah u ahi. Khut suh keng suh umlou hel a, chukit le tunia, hiche lai muna, lhan muna, chate naote ho natong ho jouse jong Pakai, damsel a kaphat ho kachai thei jeh un na min loupi kathangvah u ahi. Tun Hepa, in lam kakile ding u ahitan. In muna jong hita chu, lhamonna hi ahilouleh, na mina kahung kimanchah na ding uva nangma mapuina kahi uva. dingin tin. Tu phat na hi, nilhum kei a kimanchahna ho, kalhinlelna ho ngaidam in lang, amavang mabana jong hitobang nikho le pen la jou thei jing dinga, mipite ho jong hi nangman phatthei naboh ding jong nahenga kataovin ahi. Tu phat na phat ho jong nahin semin, hatchungnung pen ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga kathum in ahi. Amen. Kimanchahna ding u chu, conduct dan chun hung um in kating, kahung vel din lou ding ahitai. Tua, keima katoto le, in neite langa hon phat hin kila intin, in neite langa hon phat akichai tenga hile, tuni reception a pa, Men department a chairman pan hin kila intin, Men department a pa hung kichai ahile, pastor pa in phat ho jouse chu ama agin lah ding tante. Hiche chu tu phat chomcha a in kitolna diu, hiche chu hung tol in ahi. Tun, ipi na hile, tun in neite langa ho, amaho phat masa le. Hin lopi tah tah, Jesu ni, kal le mao ni hita jongle, inte ho, tua konin jong, kilom tah in inte ho chai lha uvin, phat te ho chai ti jal un Pathen amasan thangvahna kahin pe in. Chule, tuni hin, neite a konin kipa thilpeh ti mai u hitin. Bol thei dang jong aum poi, agom gom in sei jing katin. Pakai kachapu pastor pa hi pon khat kasilpeh nom uvin. Chule, Levi hon chu pon khat jong, ama chu pon chu silpeh lang. Sei ding, sa ding tamtah um lou le, nila jong le sei thei ahi, tu kati chun phat jong ape lou tan. Chule, kasei nom pi khat chu, jan lha dunga jong, sol le nanga, ei kipi. Changkha me cha jong le, bodo te kel le, thilpeh sei jong chu, jong le, Thanggou in langa, sei ti, tu hi jong le, le khom su kel te, ti chi tam, sa tin, tun, pastor pa tun, sei tan, ti tin, Penin hichan eipui lhung pau Pathen thangvahna kahin pe masa penin, tuni reception kahin touna mipin jong ihet nom mai thei u ahin, asuma kimu ho hi kahin phon ding ahin, athilha ho hile anchang ho, chini bongnoi kiti ho, pon ho ajaovin, chu chu insung langa kathah lut tauvin. Asuma kimu jat ni ahile, 12,480 ahin, list jong phatecha kikoi in, hiche hi insunga mipa aumin in, eihung lahpeh le phante. Tuni jong gol le dai kai ding ham tia lung-op kaina inei nau, Pathen itaonau san jal in, gol le dai kai louvin, isopinu lomtah in lhan lam a ikoidoh thei tauvin ahile, hiche jal in Pathen thangvah in um hen lang. Pathen koma isei u chu Pathen, gol le dai jong nang sem ahin, nisa jong nangma sem ahin, nangin gol le dai jong pha nati le pha jeng ding ahi. Akin gon ho, kimanchah ding ho nangin, gol le dai te isuboi thei nei chom khat chu Pathen koma ina taonau ahi. Pathen in tunin eisanpeh uvin, weather a koi vetna hile, jingthai ni chan geiya go, nin jet um nalai. Tuni kidang tah Pathen mapui le chan ho hi akidang in, hichun vel vel in, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Janhi, kei jong, baro makhai a, lupna kaga kichol le, pung 1 makhai a call kibol pai le, nang kidal soh kei le, akikhovah dan le. Nidanga katah chai chai le secretary pa hi, ka proof sah jeh a jong, Lamka langa che ding ahi jeh chun. Lamka langa che le, kei jong kana tah kha le. Chong chu, Chongloi chu, Haokip a gangcha kana tah kha le. Ve sese talouva, inni, chila pamang, chu gangcha in Chongloi u, u le igei kit diu he pung 9 lap diu kati, ken an choi cha katu tu khat la le. Adih lou, pap khat cha nom in. Hiche kumpa chu, akibol khe pun, Haokip tamna khoi, a chu na kitat kha in ti khot chu. Hiche lai chu, akibol mo mo jong chu hi di hin. Kihaimil kha, kei pen pen kana haimil jong chu. Achi check pam, bel thum na ka vet na ka mat doh lou, chai va noiya chu. Seiminthang Chongloi ka jih kit tho chu. Program a chu Seiminthang bou chu, a Chongloi ka hap kit chu. A chung la chu, a chung chu, Chongloi koi ti chu, Haokip kana koi kha kit. Ahi chu, jana a hung kitou pa chu, i lung chu thei lou ta chu, computer mai a chu. Kei thei mo te ti chu, ga seidoh hin tin, ipi jong le, tu hin thu tamtah i sei lou diu ahi. Thupi pen hi, sopinu, i ngai tau, i tau. I neinu lungdam sa i koidoh ta jiu chun. Hiche insunga hi, lungdon lungkhamna lungjin ho jousen Pathen tolmang tahen ti chu. Tuna Pathen koma i taonau hin tin. Hiche la hung kimapui ding mabana in neipa hin chate ho hi. Pathen thilbol theina Lhagao Theng in amaho hi. Damna apeh uva, phatah keicha hung kimapui thei uva. Hiche lai in mun hi tuni nikho in, lungjinna le kana in mun hi jongle, nikhat teng le hiche in mun hi. Kipana, hitia chu, Pathen phattheibohna, nikhat teng le kipana simdoh theinau. In mun ahina dinga tao u te. Hichun amaho, malama kimapui diu jong hi. Ibonchauva lungmin a igel u. Tuna igel khoh u chutile. Ipi ham, mi jouse hung jousen, ikhoto nau chu ahin. Itu phat tah hi, Pathen koma, amaho jouse a dinga, ina tao diu hin tin, Bible chang khat in simdoh inge kating. Aning kahil chet nau chu um tapon tin. Hia chu ibonchauva hi, ina tao diu hin tin, tunia, thina ichan nau chunga, hitia chu, lomtah a, Pathen mapuina jal a, thina nikho hijongle lomtah a Pathen in, eimapui jeh in Pathen thangvah diu. Abana chu seima bang uva, hiche insung Pathen in aumpi uva. Mailama tahsa lhagao va, toh gasona, insunga, insung mite anei theina diuva, malam phat theina chan theina diuva hi, ibonchauva itao diu, taochaina chu keima in, eiho jouse thalhenga, maicham hung kiluidoh tahen, lhandohna, achaina, Pathen henga, maicham lhandohna chu kan lah ding hin tin. Iboncha itao teng ule, lai kan chu hin gong uvin la jou teng le, mipa le chate ho lang dilsuh ding, deacon board ho jouse, pate adang koi tabang. Deacon board ho jousen, khut ngam ti iboncha itao diu hi o. Hiche lai chu itaopi soh kei diu, achaina chu keima in, kahin lah maicham lhandohna chu kan lah ding hin tin. Bible chang isimdoh diu chu, John sut Kipana Thupha bung 14, chang 27. Lungmon kadalhah peh nahiuve. Kalungmon kapeh nahiuve. Kapeh hi vannoi mi peh toh abang poi. Nalung u donsah hih un. Kicha jong kicha hih un. Pathen a thu iboncha le phattheiboh piu hen lang. Tuna hi ka insung mite ho, Bible in Pathen lekhabun kicheh tah a asei hi. Lungmon kadalhah peh nahiuve. Hiche kadalhah peh lungmon hi midang peh toh abang poi ati. Tuna hi Pathen a bou lungmon adihtah um e ti chu kicheh tah in Bible a imu uvin, sei jong iseidoh nom uvin ahi. Hia tunia hi inneite jong, adeh a inneipa hin chate ho, ajou jong isei ma bang chun, Pathen nabel louva, Pathen nachate hi Pathen hitia chu maicham phunga napuilut louva ahile, tunia mi nuntoh bangkhai adalhah hi, hiche gal hi nasat jou lou ding ahi. Hia chu lungmonna jong chu hia um ham, Pathen a kon ahi. Hia chu mihem kilhepna hi, hiche lungmonna pa hi nikhat nini jong che pon tin, amavang Pathen thutheng a kona kiseidoh lungmonna vang hi, hitia mihem khat Christian te ho jouse a dinga, hiche lungmonna hi, hitia chu tahsan chate ho jouse chunga um ahi. Ipi a um ham tile, tahsan chate ho jouse chu kinepna nei ihiuve. Hia chu insung minu jong, o, Pakai agonna gam noma che ahitan, nikhat tengle mipa kei le kachate jong kache ding ahi tia ihin gel teng chule ilung hung mong ji hi chu. Hia chu tunia eiho kinepna neiya chonte chu ihi jeh uva chu, Pathen koma tunia hi, Pathen ibel diu, Pathen lunglhaina ipi ham ti ha hol a ihol diu. Tuni jong sopi u le naote ho, insunga ding bolthei imacha inei tapouve. Jongle tunia hi Pathen in hiche insung in lungmonna tahtah, hitia chu Pathen in lungmonna, lhamonna tahtah peh theina diuvin ibonchauvin taopeh u hite. Ibolthei imacha insunga ding um tapoi. Hinla Pathen thilbol theina Lhagao Theng in hiche insung amapuiya, hitia chu Pathen phattheiboh maban chan theina diu hin taopeh u hite ti chu tunia iseidoh nom hin tin, tuin Lasah jong um talouvin, hilai lai kan hin pha to uvin lang. Amaho hung dilsu uvin tin, deacon board ho in Pu Mutin iboncha kei a mipi itao diu. Kikhom thei a, na masan ka hin thang na hin lang. Keiho hin WhatsApp group a chun kana mu ni jong le. Hoilai ham ti chu kana vet lou jeh uva chu. Sopi Pau Ginthang in. Jou nilhah lang tah chun phone in bol uvin. Mata in tina lai ma chun. Lekha kisu chu anoi lang kana vet lou hin, mata lam len chu ana mu leng. Kahin bel vah thei diu ahin. Jong le mata an ti kit le. Phat na lekha WhatsApp ma kisu chu ka vet na le mata lam len kiti phat na. O, kei chun Saikul lang kahi sa a thip deh a ka um hi kati. Ipi jong le keiho hung kiphong masang katin. Insunga hi Chongloi insung kiloikhom ti khat ana kibol in. Hiche hi kala kidel phalou ho chu le thu chu um ahitai. Boina hahsatna hi kidel chu ahitai. Hita insung kiloikhom mina hi kikalsong lele ahi. Ipi mi kipana kham ga kipe thei in mi ga kipan hu jou hi jong le. Insung mina chu ahahsa aboi um a jong le. Panna thei ipi ham tia chu kilhai lele ahin. Tu thu hung boi a pat hin kijot matna ho communication gap hung um lele tan ahile. Ima kitong thei pon. Ho le jeng tuni jeng jong. Kijamatna lhahsam jeh a chu keiho kahung gei hi. Ipi chu langkhat a kihung vah jong le ipi jong kibol ding dem. Ipi jong kibol thei ding dem, pi thei bol thei jong kinei lou hi jong le. Hilai a ding chun a, naote Ginthang an sei dan chu naote ni aum uve. Nu le pa koima jong adang aga bel thei ding um behseh lou. Amani jong athah ahi nalai in lungdong lheh diu ve. Ipi jong le na mel u naga musah jong le kipah lheh unte ti chu sei a keiho. Insung khat hina chu kahung lhailut jeng u ahi. Ipi jong le, mabana jong, naote ni jong, hilai, Churachandpur district a hi kitam hi jong le, insung group ho jong aum in chu jong ahi, nahung jao uva. Boina hahsatna nei vang le kijamat diu chu kahin temna ahi. Tuin jong, mi ni hiuvin, kala lamkah, tuikah a, boina hahsatna toh thei hiuvin. Hiche jeng a chu boina hahsatna um a le, kijamat diu ti hi, avel a kahin seidoh ahin. Tuni hin, alung vang chung kium le phalheh ding ding kasei bangin, thil kihou matnau gap um tah jeh chun, alung jong kihom tah in, insung mi ho koma kiphalam thu kahin sei in. Tuin thil dang, ima dang, apeh ni khat thil kanei ding. Hiche pon, nam pon khat kahin choi, hiche kangai sahna kahin choi chu, chu hi jeng in tin, insung miten bol thei nei pon, Pathen in insung mi ho dalha insung mi cheng lungmonna lhamonna eipeh uvin ti chu ken kahoulimna achaina kahin sei thei in tin. Hiche pon hi koi ham, loipa ham, ipa te, nu te, koi ham. Thangseminthang na. Hiche insung kiloi ko mai. Kim jong kiloi. Ama jong. Thupi tah in kipan hu jou hih jongle hin, boina kihetsah uva, insung khat hina pan ilah khom diu ti hi thupi pen a kahin seidoh nom ahi. Kaloi ten seinom anei le hin tin, seinom neilou na. Seinom neilou a le, Lalal in helun, Pathen henga taona khat in mang hen lang chu keiho, kaphatna chaina jong hi jeng inte. Lungmonsah a lhembi thei a nangma nahi in. Hijeh chun tuni in, hiche lai insung a hin nangma in thinan tahsa a kikhenna in vaihom hen lang hijongle, nangma adia insunga adalhah, kasopinu vin adalhah chate ho adinga lungmonna le kipana nangma in insunga nan vailhun a, Pakai, nangma anu uva nangma nahung pan a, alhamontu a nangma hung pang ding kataovin ahi. Semdoh a Pakai, keiho dia nasem gam tep gam a chu kakimuto kit diu ahi ti joh hi geldoh a, Pakai insunga mipa in jong ama hinkho a kilung, nangma a kilhembi a, nangma a kilhamon a, hinkho aman a, khosung vengsung houbung sung ahin, insung mite toh Pakai naleng natoh khom theina diuvin tuni in, inneipa jong lhasetna ahilouleh kingaisetna a, lungthim phalou, Diabol thaneina ho a kon nangma nachom khen joh ding kataovin ahi. Christian mipa lolhing tah vetton thei tah ahung hi a, naloupina kamudoh theina diu nangman umpi joh ding kataovin ahi. Tuni in Pakai naosen ahin, chate ho jouse jong nangma in naumpi a, damtheina napeh a, hattheina napeh a, chihtheina nangman napeh a, insunga dinga, apa a dinga lhamonna ahi a, apa jong chate a dinga lhamonna tahbeh ahi theina dingin tunin adamna lai chate ahin, apau ahin nangman umpin, kasopipa nangman dinpi jing tin kataovin ahi. Tuni in insung mite ho lhinglel pum le lhasam pum hijongleng kahung kalson nauvin, Pakai ima mina lana pe ding kanei pouve. Nangma a lungmonna joh chun nangma in jong umpi jo in tia, naphatna te ho najal a Pakai namin thangvah a, chubana Pakai hiche kin te ho jouse jong houbung le khosung mi, insa inlhang, nu le pa te angailu chengse in khatvei dinga program jou thei a, phat te ho jona thei nangma neilahsah jal in namin kathangvah uvin ahi. Ikim namin loupina ding kataona te ho, kathumna te ho eilolhitpeh jo in tia, namin thangvah pumpum a, nangma a lungmonna nangman insung umpi in tia, napanpi in kataona lungset lolhit dingin eihuhhing uva ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Kipa min, sin ta le, Peter ko, Sasang, amani hi lai a chongloi chu amani hi ahi. Ahijong le, Lambulen khosung in 90 tabang ahi tan. Keiho haosa pa hon jong hom tho tan kabol uvin. Amani hi loi khat in ale Lamka vel a sopi u na umlou khat he ti loi jong um uvin. Um nante, Seminthang na sopi pa hin het diu khat chu ama hi mi ham jong hilou. Khuta vah ngi nge na hotel dunga kamtam le jong hilou na, ama hin dan khat chu. Sasang hi ama sanga chun ama hi vah jep kit in tin. Hichu hiti tabang insung le kihetto hi aloupi in. Chule lai hin amani chang cheng le pung chang khat cheng hi mi phatchompi khat kaum u ahi. Chu jouse jong hi acheng te hihen lang, phung chaga hihen lang hijongle, haosa upa in thakhat in abol in na, koima cha tum khen tum jong anei poi. Tunia hi nangho kapachatna hi, ama hin kan kote hi Saikul lang ngen ngen a um dan a ngaito chu. Hichu va Lamka vel a um ho, insung lamkai ho nahung u hi apha lheh jengin, nalungpi lheh jengin, tabanga nasopi u, genthei chaga nahung holdoh ho hi loupi kasa in, insung nangailu e ti hi kamu in, nachunga jong kipa thu kasei e. Kei jong matah Lambulen a authority vice chairman kahi, apa jing jong hi authority ahi. Hijeh a keiho in vai kahom u ahi na. Hom tho tah a kabol u ahi, kabol thei chan uva chu. Hitia kalam kahi u ahi. Nangho dinga, amani dinga jong, ta, na u te hon naseipeh nau chu, insunga jong ipi ti ham ti khat jong hina, kijam a jiji uvin lang, hahsatna kipana hijongle, phone number ho jing jong hisa sang kila uvin lang, kipet u jing lang, ahile aphai ti chu, ken jong. Nahung kalsonna chunga chu kakipapina thu chang khat chang ni kaga sei bou e, sei khi ram le kingaidam ute. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, che tan go. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga